Λεύσο Προμηθεύ, φοβερά δε μίσιν όσης, ομίχλα πрошήξα πλήρης, δακρύων σον δε μασχισί. Души Петра прощава номинум, Тирсдия админдозейтис лимис, Нейгар иякономи кратуш алимпу. Неогмис дедин, афермус каратини та принда пилорианин ести. In min etenu kiper crateres, en io pejos ekijomeno, chrian exi macaron pritanis, δείξε βούλευ η φώτου, σκύπτρον τιμάς τα πουσιλάτε. Тиш овет лисика висею отта пихари, Души Петра прощава вихаизею швиош. Οδοπικότους αΐ, δάμνεται ουρανίαν ουδελήξη, τριν αν η κορέσικερ η παλιά μοτίνη, ταν της σάλιτον έλικης αρχάν. Alienam mi, και λέγειν εστιν τάζερ, αλγος τεσιγαν, πανταχή δε βίσποτμα. залим кыла. Ни күгендә, ни ерендә һичбер сара юк быга. Кодрәтһез уга нисбәтән бар сихырдар, бар дога. Залимда золым тыудыра, золымды залим кыла. Әмма килер шундай заман, ғәҙеллек табыр терәү, батырлыҡ һәм ғазап өсөн донъяға килгән берәү һындырыр шул дүңгәләкте, өҙгөләр шул түңәрәкте көслө ҡулдары менән. Мәңгелек түгел залимдар. Мәңгелек түгел золом, мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел япраҡ, Ак болыт. Мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел япрак, ак болыт. Күҙ йәше, ут, йәшел япраҡ, аҡ болот. Мәңгелек тик күҙ йәше, ут, йәшел. Мәңгелек тик күҙ. Пыран-заран ҡылдыҡ титандарҙы. Ҡылдыҡ түгел, ҡылдым тиеү кәрәк. Һин ҡул булһаң бел, яҙырыҡ бары. Пыран-заран ҡылдым титандарҙы. Атай ҡартты аттым йәһәннәмгә. Бынан ары бөтә аллаларҙың, әҙәмдәрҙең, януар кейектәрҙең, һыуҙа йөҙөр балыҡ, осар ҡоштоң олуғ һәм берҙән-бер падишаһы мин булырмын. А? А? О, Зевс! Әйте, кемдәр унда йәйелеп ултыра мин һөйләгән саҡта? Кисер, хаким. Ғәҙәт. Күнегелгә. Бынан ары ғәҙәт бүтән булыр. Бынан ары ғәҙәт бүтән булыр. Әммә мин һеҙҙе хурлар өсөн түгел, хуплар өсөн йыйҙым был табынға. О, Зевс! Пыран-заран ҡылдым титандарҙы, атай ҡартты һөрҙөм йәһәннәмгә мин. Шуның шәрәфенә 100 йыл буйы кәйеф-сафа ҡороп киптерергә саҡырҙым мин бында. О, Зевс! Минең ҡөҙрәтемә, шөһрәтемә лайыҡлы сая уңышты. Бер Прометей үҙен тора бит. Рәттән. Тыңлайым инде. Нимә менән бик мауыҡтырҙың да? Йондоҙ йылғалар аҡҡанын күҙәтәм. Тыныс ағалармы? Тыныс түгел. Шомло. Була булыр. Шул йондоҙҙар бәлә саҡыра гел. Мин уларҙы өйрәтермен әле. Әлегә ҡул етешмәй. Бәлки беҙ үҙебеҙ яу күстәреп күктә дау ҡуптарып боҙабыҙҙыр улар хәрәкәтен. Шуға күрә улар юлдан яға. Йондоҙҙарҙы ҡуйып сыға. Мәжлес башлары бер шартыңды онотоп ҡуйма. А уныһы нимә тағы? Һуң һин бит бөгөн Афродитаға һайлап кейәү йәрәшмәҫ. Үгәй булһа ла ул миңә лә ҡуй. Табын тулы матур йәш аллалар. Уны һуңыраҡ табын ҡыҙа төшкәс, айып башта бисә ҡайғыһы менән. Ҡыҙып алғас инде улар үҙҙәре үк берәм-берәм тел сүгерҙәр. Шунда инде иҫәр менән зирәк мин бында тип һөрән һалып торор. Иллә мутһың. Әгәр айып булһаң теге саҡта һине шәйләмәй ҙә үтеп китер. Йәшәһен шарап, бисәләр бәхете. Буш бакалды ҡулдан шулай тотоп, ҡыҫыр ҡатын менән йәшәй кеүек. Зарыҡтырма баш мәжлесеңде. Сабыр, Дионис. Тотош Йөҙ йыл буйы тырҡасларын тоҡлап тора. Ике хәлдә ерҙә ниндәләр сыҙам үлгә. Шундай тотторып, шарап йылманды. Әйһә! Кәйеф-сафа туташтары! Көн элгәре ҡытҡылдашмаһағыҙ булмаймы һуң? Эрот! Ҡытыҡлашма. Мәжлесеңде аз, Зевс. Йәш алалар тилмереп үк бөткән. Хәҙер, Гера. Айыҡ саҡта әмерҙәрҙе биреп бөтөрәйем. Башҡа киткәс, йәнә тикшерермен. Гермес! Гермес! Атай ҡарттан мираҫ булып ҡалған тотҡондарҙы азат иттегеҙме? А? Амнистия бөгөн һәммәһенә! Иттек, хаким. Ике парҙан башҡа бөтәһе лә азат. Ә улары? Беренсе пары Гера әмере менән. Мин етенсе ҡатыны Зевстың, ул да минең берҙән-берем. Самала барам, бисә, самала барам. Мин етенсе, ләкин һуңғы һаман. Бынан ары никах ҡаҡшамаҫлыҡ изге мөһөр менән беркетелә. Ғәйеплеләр шәфҡәт көтмәһендәр. Тәүбә иткән гонаһ эйәһе мин. Язам ҡаты булыр яҙыҡлыға. Зевс. Гермес әйткән теге икәү никах боҙоп, ғишыҡ тотошҡандар. Ғишыҡ тотошҡандар? Һөйләшкәндәр, ғашиҡ булышҡандар. Ғишыҡтары ҡаты, ихлас микән? Үтә ҡаты, үтә ихлас булыр. Улар ятҡан ике ҡара зиндан ап-аҡ нурҙар сәсеп балҡып тора. Бер-береһенә яҡты ағыла шулай. Тимер боғауҙары мин ҡалғас та ҡом шикелле таралды ла төштө. Ғишыҡтары хаҡҡа сыға тимә? Хаҡ ҡынамы, хаттин ашҡан хатта. Шулай икән. Ошо минутта уҡ зиндан йоҙаҡтарын ас һин, Гефест. Һөйгән һөйөлгәндән азат булыр. Мөхәббәт ул никахтарға һыймай. Бына бер тамаша! Ғүмер ваҡы ирҙәрҙе шул ирҙәр яҡлап килә. Гермес, тотҡондарҙың теге икеһе лә Шул бере ҡатын. Ифрат гүзәл. Мәрәкәгә ҡалдың, Гера. Мөхәббәттең хаҡын беләбеҙ. Беҙ ҙә юҡҡа бер йыһан тулы балалары. Аҡҡағы ла, туҡҡағы ла. Үҙ самаңды онотаһың, Ерот. Бөттө, бөттө. Нимә көтәһең? Тотҡондарҙың дүртеһен дә ошо минутта уҡ ҡотҡарығыҙ. Ашыҡмай тор, атай, хөкөмдө сығарырға. Икенсе пар минең әмерем менән тотҡонлоҡта ҡалыр. Яҙыҡтары ярлыҡларлыҡ түгел, үтә оло. Ни ҡылғандар улар, хатта Алланың ҡөҙрәтенән килмәй ярлыҡарға. Улар, атай, бергә ғишыҡ тотмай, мөхәббәт утында янып таҙарынмай никахлашҡан. Ана шулар ҡыла, балалары ҡарт яҡаҡсы, кәкре-бөкрө булып, йәмһеҙ булып тыуа килгән. Нишаналар заты шул икәүҙән башлана ла инде. Йә, Аллалар! Ишетәһегеҙме? Мөхәббәтһеҙ никах. Ярлыҡау юҡ. Уҡы ҡулыңды алып Гефест, икеһен дә алтын сылбыр менән сылбырла ла, алтын ситлеккә ят. Моғайын шул алтын ҡушҡандыр ҙа уларҙы ти. Әйҙә, ғүмер буйы бер-береһенән бинеп, ерәнешеп, нәфрәт тулы күҙгә күҙ төбәшеп бер ситлектә ғүмер уҙҙырһындар. Амин! Амин! Аминдан һуң бисмиллаға үсәйек. Эй, Муссагет, уйнат саҙҙарыңды! Бөтә аллалар ҙа бындамы? Бөтәһе лә. Бары Ирида һуң улай шул ыҙғыш аллаһы. Гел килә бары мәжлес уртаһына. Әйтерһең дә донъя тотҡаһы ул. Ташҡа үлсәйе был. Титандарҙы зыңлатып уҡ Олимп тетрәп ҡуйһын. Кылдык түгел, кылдым тиеү кәрәк һин йоҙроҡ бер бармаҡтар бары. Оноҡлоҡҡа тағы әҙәмдәрҙән өйрәнмәһәң, Зевс, ни эшең был? Уны кемдән өйрәнәйек тағы? Һәр утларын һаман шулай мыжып ултырыуҙан ҡаса ҡуттар ошо бисәсәсә. Сүмәкәй ҡуй, Гефест, йәһәт ҡыла. Ярай, Зевс, ярай. Тик былай минән өлгөр алыу юҡтыр инде. Аҡһаҡ күп йөрөп, минең хаҡта йорғо сығара әле Красава. Әйҙә, әйҙә, аҡһаҡ Гефест күп йөрөп. Бына аҡыллы егет. Власть алып, ирек юғалттым мин. Хәҙер минең ихтыярым түгел. Баш Алланың ҡаты ихтыяры һеҙҙең өҫтән хөкөм йөрөтәсәк. Шәфҡәтһеҙлек ҡылһам, кисерегеҙ. Тик үҙемдән аяу көтмәгеҙ һис, әгәр бер-бер ҡырын эш ҡылһағыҙ. Тәү туҡтатты Зевс, янау һеҙҙе. Өркөтөүҙәр менән башламаһаң булмай мине ошо бөйөк көндө. Бөйөк көн был! Фәжиғәле көн был минең өсөн. Әле белеп булмай. Юғалттыммы? Әллә таптыммы мин? Оттоммы? Әллә отолдоммо мин? Әле белеп булмай. Ярар, етте шунда. Шайтан алһын икеләнеүҙәрҙе. Шик шундарҙан иблис яфаланһын. Алла кәңәшсеһе, асыҡ аҡыл, күтәрегеҙ. Беҙҙең күтәрегеҙ. Яңы батша Зевс хөрмәтенә. Бөйөк батша Зевс хөрмәтенә. Зевс шәрәфенә. Зевс хөрмәтенә. Йәшәһен бер. Шундай батшалар бер йәшәне. Батша өсөн эскән шарап татлы. Прометей миңә ауыҙ итмәй. Бокал тулы әсе шарап эсәм. Юғалтамдыр ахыры йән дуҫымды. Хуш, туғаным, алыҫлаша. Айырылышыу бигерәк яман хуш. Туҫтағыма күҙ йәштәрем тама. Хуш бул, Зевс. Күңелем һиҙә бөгөн мин йөрәгем менән хушлашам. Дуҫһыҙ ҡалһаң, һин бит батшалы булдың. Ул миңә ағас ботағың. Дуҫлыҡтан һин бик тиҙ баш тартаһың. Был нишләү, Прометей? Мин беләм, Зевс, батшаларҙың дуҫ иштәре булмай бер ҡасан да. Палач менән бары шымсы ғына уны ике яҡтан терәп тора. Береһенә лә мин яраҡлы түгел. Эсе нисбәттән үк башыңа сыҡты. Гефест, ниңә һалып тартты? Хәҙер ҡуям. Мәжлес нишләптер һүлпән бара. Хаидала ла йоҡлап киткән, Муса Герцог йоҡлап Зевс. Афродита, улым һорайым мин. Минән йәтеш кейәү таба алмаҫһың. Сосҡа оҡшайһың, егет, ни һөнәрең? Ниндәй ғилемең бар шаҡ ҡатарлыҡ? Аллаларҙа булған бөтә һөнәр минең ҡулдан килә. Өҫтәүенә бер йондоҙға икенсеһен һуғып ут сығара беләм. Бына шулай! Бына шулай, селпәрәмә иттең үҙ туйыңды, бар, күңел ас! Батырлығы миңә мәғлүм, Зевс. Бу йыһанның күҙегеҙ алдында аҡыл тиһәң, һандыҡ буштан түгел. Афродита, әгәр ҙә минең ҡатыным булһаң, иң бәхетле алла буласаҡһың. Башҡа ла юҡ ни һөнәрең бар? Эс бошҡанда диңгеҙҙәрҙе тотоп, бер-береһенә түңкәрәм мин бына шулай. Һин кейәү! Үҙ туйыңды шулай түңкәреп ҡуйҙың. Бар, үҫә тор. Силәгенә ҡапҡасы мин, Зевс. Афродита өсөн минән башҡа ҡулай ерҙе мин күрмәйем донъяла. Мин уйынсаҡ, шат күңелле егет. 70 төрлө мәҙәк беләм. Минең менән йәшәп ҡыҙыҡ. Күрһәт шуларҙың береһен. Музыканттар! Етте, етте, аңлашылды, егет. Һин бына бейей торғас үҙ туйыңда ҡолаҡ ҡаҡтың. Дуҫлыҡтан да өҫтөн туғанлыҡ бар. Ҡан ҡәрҙәшлек. Быны мин ниңә әйтәм, Прометей? Бәлки алтын Афродита бары һине лайыҡ табыр. Булсаң инде беҙ туғандар булыр инек. Алтын ҡуллы, алтын Афродита. Был йыһанда һинән ыңғайыраҡ һис бер зат юҡ. Мин йыһанды беләм. Һинең алда мин бисара, ғәрип. Ғәрип. Өйҙә ҡушты. Ғәрипмен мин, Зевс. Был башымда бер төк сәсем тулмай. Ҡайҙа ул сәс? Бер ер ҡыҙы иркәләгән саҡта сәскә урынына өргән. Ул бөртөк сәсеңә торорлоҡмы шул сәс йоҡлаған ҡатын? А? О, Аллалар! Әгәр ҙә уның бөртөк сәсенә мин үҙем тора алһам, ерҙә, күктә иң бәхетле заттан булыр инем. Ғишыҡтан тамам шашҡан Алла. Ысынлап та һаташҡанһың икән. Көнләшерлек хатта. Зевс ярҙам бирҙе. Тимәк, мине кире ҡағыуың шул. Һине түгел, гүзәл Афродита. Үҙ-үҙемде һинән кире ҡағам. Шулай. Һине яратҡанды һин һөймәйһең. Һин яратҡан һине яратмай. Быға мин дә һис ни ҡыла алмайым. Тимәк, һин дә көсһөҙ илаһиә. Үҙеңсә ғишыҡ аллаһы. Ҡушмайым да, айырмайым да мин. Ғашиҡтарҙы барып ҡурсалайым. Хәүеф-хәтәрҙәрҙән һаҡлап торам. Афродита, зинһар асыу тотоп минең кәләшемдән үсең алма. Зинһар, Афродита. Оял һин был хаҡта үтенергә. Үс алырға нисек ҡулың барһын? Мин түгел. илаһияһы, ягъни Аллаһы Ирида килә. Ирида килә. Ирида. Уйынсаҡ Ирида килә. Бына мин дә килеп еттем. Күрәм. Күрмәҫкә ни. Һин бит күҙгә зирәкһең. Был ниндәй әҙәпһеҙлек? Ҡайҙан килгән был оятһыҙ мал? Үҙем китеп, үҙем төҙҙөм. Китеүен киткәнһең дә, тегеп бөтөрмәгәнһең. Бында итәк кейеп, намыҫыңды аҙғын. Зевс, ул намыҫ тигәнең оҙон итәгең ҡыҫҡан бигерәк сығып була. Шуға ғына ышанып торһаң. Миҫалдарҙы байтаҡ уның. Үҙе аҙҙырғыс, һүҙе аҙҙырғыс. Алла һаҡлаһын. Туҡтың күҙе итәктә, астың күҙе икмәктә. Һуң, һеҙ туҡ, ә мин ас. Гефест, Эридаға шарап ҡуй. Мин дә һинең байрамыңа буш ҡул менән килмәнем. Бүләк алып килдем. Бына алма. Скифтар сағыл ҡушмайынса эсәләр. Мәслихәт. Һин Эрида. Инсафлы ғына Эрот эргәһендә ултыр. Бөгөн ыҙғыш сығарма. Зевс, Аллам һаҡлаһын. Шул ыҙғыш, ҡырылыштарҙан үҙем дә туйып бөттөм. Бында мин дә эсмәҫкә булдым. Эрида, йәл китәгеҙ. Мине китеп бөтмәне. Бүләгемде генә тапшырам да хәҙер. Титандар менән алышта. Кромды йәһәннәмгә ҡолатыуҙа батырлыҡтар күрһәткән. Иң сая, иң матур, иң данлы, иң шанлы, иң аҡыллы, иң, иң, иң ғәйрәтле йәш Аллаға булыр был алма. Мә, тот. Уятығыҙ ҡыҙҙы, йәш ҡыҙҙы. Титандарҙың ҡырып ҡалған ирҙәрҙе килтереп-килтереп ҡалай имгәтә ҡалдырҙы. Гермес, дан алмаһы миндә генә булырға тейеш. Миндә генә булыр. Бына тағы 100 йыл үтеп китте. Һин һаман да бойлоҡ, ризаһыҙһың. Үҙеңде гел ергә төбәгәнһең. Күктә нимә етмәй? Ни оҡшамай? Кәйеф-сафа, хөрлөк иркенлекме? Ейгән биҙҙең эскән шарабыңмы? Бисә наҙы, дан шөһрәт етмәйме? Әллә Зевс үҙе биҙҙерҙе? 40 Алла күңел асҡан саҡта бер яңғыҙың ҡырын алла булдың. Нимә кәрәк? Ни оҡшамай? Йәшәүебеҙ, донъя көтөүебеҙ, ҡылған эштәр, ҡылған ҡылыҡтар, Зевс. Ниндәй эштәр? Йөҙәр йыл буйына тотош һуғышабыҙ. Һауаларҙан ямғыр урынына ҡандар яуа. Ә унан 100 йыл көн-төн байрам. Тимәк, үлтерәбеҙ йәки типтерәбеҙ. Ни тереге? Нимә терелтәбеҙ? Ни төҙөйбөҙ, нимә тыуҙырабыҙ? Бөтә күктә бер Гефестан башҡа ҡыл ҡыймылдатҡан да Алла юҡ бит. Төҙәтмәгә донъя мохтаж түгел. Тейешлеген беҙ яратҡан инде. Яраттыҡ. Үҙебеҙ оноттоҡ шул. Бәндәләргә баҡса. Ҡара көндә, ҡара ерҙә ҡалай мәж киләләр. Йылдарының хәҙер яҙҙары юҡ. Һин уларҙы уттан мәхрүм иттең. Уттан, тимәк, өмөт ышаныстан. Уларға шул тамам. Һиңә мәғлүм. Ҡорбан салған булып, кем һуң мине һөйәк аяҡ менән мыҫҡыл итте? Шул кешеләр артыҡ маһайҙылар. Күтәрһендәр хәҙер хаҡ язаһын. Сикһеҙ, самаһыҙ. Ниндәй бәғерлелек. Һиңә нимә ҡалған? Юҡ көйөктәр менән көйҙөргә. Кешеләрҙә һинең ни эшең бар? Оноттоңмо? Зевс, һинең менән беҙ тиң саҡта мин ул кешеләрҙе аҡ балсыҡты күҙ йәшенә иҙеп бар яһаным. Эйе. Эйе, улар минең күҙ йәш көсөктәре. Тамғаны ла, тамасаҡтары ла. Шулай булғас. Күҙ йәштәре кибергә бит тейеш. Киптерерме? Йәғни ҡоротор. Ҡараңғыла әҙәм ғорурлығы бара-бара шулай тонсоғасаҡ. Инде ғорурлығын юйһа кеше, кеше түгел, бер хәшәрәт ингән. Мәрхәмәтең ғәли. Әҙәмдәр бит бары мең йыл йәшәй. Улар бит әле иҫән. Сабый ғына. Ғәйептәре лә сабый ғәйеп. Һин бит батша. Бөтә ғәрибегә Камилла һинең балалары. Ғәриптәре ҡырылырға тейеш. Выждан ҡайҙа? Иман, оят ҡайҙа? Иман менән оят мин үҙем. Һин юғарыраҡ. Әммә һинән юғарыраҡ. Алла намыҫы бар. Рәхимһеҙ булһаң, бар ғаләмде юғалып һәм ялған баҫасаҡ бит. Тәкәбберлегеңде тый, Прометей. Һәм бынан һуң өйрәтәһе булма. Кемгә яза, кемгә мәрхәмәттән өләшергә етте. Юлыма ла, үҙемә лә ҡырын килер булһаң, миңә түгел, үҙеңә үпкәлә. Үҙҙәреңде әле кисерһәң дә, яҙыҡ эштәреңде ғәфү итмә. Донъя бөткәнгәсә иҫеңдә тот. Үҙе азаттыр бына, үҙе азат. Ә азат һүҙ иһә ҡурҡыныс. Ирекһеҙҙең һүҙе утһыҙ төтөн, ҡолдоң теле барыбер бығаулы. Шундай көнгә төшөп ҡуйма тинең. Сәс юғалтып, баш юғалтҡан Алла. Һабаҡтарыбыҙ үҙерәк. Мәңге оноторлоҡ түгел. Хәтерле шулай. Хаким! Хаким! Уңыраҡ килер. Уңыраҡ һуң булыр. Нимә тағы? Быны алма! Саҡ-саҡ тартып алдым. Шул ғынамы? Юҡ, мин шомло хәбәр менән килдем. Инде гел шом, гел шик. Имеш, имеш. Төймә күргән, дөйә күргәндәй. Хаким, арттырма, мин бит ышанмайым, Хаким. Был хәбәрем ысынлап та хәтәр. Ер ҡарынында ут яралды бөгөн, утҡа йөклө хәҙер түңәрәк ер. Ә кем ҡулында ут бар, шунда власть тип бер мәле үҙең ысҡындырҙың. Хәүефләнеп килдем, хаким. Моғайын һин күргәнһеңдер төнгө баҙлауыҡты. Төнөн бер ҡорт шулай балдап тора, сысҡан үте, үте тип тә йөрөтәләр. Мине тамам иҫәр күрмә, хаким, ер ҡарынындағы ысын осҡон бүрттә. Ҡайҙа күренә? Ул күренмәй әле. Урынын яғын әле әйтә алмайым, әммә бар ул. Ул хаҡта. Ер утының көсө анау баҙлауыҡтан ашып китмәҫ. Хәүефләнер сәбәп күрмәйем мин. Ниңә килеп ҡайттың, хаким, өҫтән төштө. Бөтә әҙәм йәнен яҡтыртырлыҡ илаһи ут минең усағымда. Ана шуны уяу һаҡлағыҙ, бер саҡта ситкә сәсрәмәһен. Ә ер уты тик шулай ҙа Гермес йыһандағы бөтә баҙлауыҡты аяғы менән иҙеп сыҡ. Башҡарырмын. Кемдә илаһи ут, шунда ҡөҙрәт. Ер уты. Уға күктең уты ҡушылмаһа, ҡыҙыр буласаҡ ул. Ер уты. О! Тел осона килеп йәбеште бит ошо һүҙҙәр. О, Зевс! Һин үҙ ҡөҙрәтеңә үҙең аңғармаҫтан хөкөм иғлан иттең. Белһәң ине ниндәй хата алым яһаның һин, әйтеп ут хаҡында. Ике утты, ер һәм күктең утын ҡауыштырыу, тимәк, хәтәр нәмә. Ер отасаҡ, ә күк отоласаҡ. Кем ҡулында ут бар, тик шуларҙа бөтә һөнәрҙәрҙең сер асҡысы. Шул ут ҡына селпәрәмә килеп, валсыҡланып үткән был йыһанды һоҡланырлыҡ камил, матур итеп, өр яңынан төҙөп ҡуя аласаҡ. Ике утты ҡауыштырыу, бәлки минең төп вазифам, миссиямдыр. Миссиям шул. Ни булһа ла булыр. Бик хәүефле, юлһыҙ юлға сығам. Ҡот осорлоҡ. Ләкин хәҡиҡәт шул. Хәтәр була бөйөк эштәр генә. Тәүәккәлләнем мин. Фатихам мин. Агазия! Мөхәббәтем минең. Фатихам бит. Агазия! Мөхәббәтем минең. Агазия! Йыһан ике икәнлеген әле яңы килеп төшөндөм мин. Һинең менән бына ҡауышҡас та. Бер-береһенә әле ҡушылмаған миллиондар сүп ошо ике алдында. Мең йыл көлгәнем юҡ ине. Ә хәҙер сабыйҙарса хәтһеҙ көлгөм килә. Барын онотоп бер тилергем килә. Ғәзиә, мин үҙемде ике тапҡыр таптым. Вазифамда, йәнә мөхәббәттә. Күңелемдең сынйырҙарын өҙөп, асылыма ҡайттым. Асылыма. Ғәзиә, һөйгән йәрем, ҡосағындаһың һин. Шул мәлдә лә үҙеңде өҙөлөп һағынам. Ҡараштарың минең күҙҙәремдә. Йөрәгеңә йөрәгем ҡағылып тибә. Ә үҙеңде өҙөлөп һағынам. Ниңә өндәшмәйһең? Бәхетемде өркөтөрмөн тимә, өн сығармам. Ҡояш янғанда ай тоноҡлана. Һин һөйләй, мин тыңлай инем. Донъя, донъя яралғандан бирле һиңә ғашиҡ булдым. Һин бер бөртөк тупраҡ инең башта, шуға ғашиҡ булдым. Бер мәңгелек үткәс күҙәнәккә әйләндең һин, тағы мәңгелектән һиңә йән өрҙөм. Ә мин иһә һине һаман һөйҙөм, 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 һөйҙөм. Һәм хәҙер ҙә шатлығымдан иҫереп, һағынамын һине һөйөп туя алмайса. Ғәзиә, минең бөтә ғүмерем бер көн һымаҡ ҡына үтеп киткәс, ни ҡылырмын тағы? Көн башлана ғына. Тимәк, бөтә. Башланғаны Прометей хаҡ бөтә. Юҡ. Юҡ. Ваҡыттың һәммә миҙгелдәрен мин һинең менән бергә барлап килдем. Бынан һуң да шулай буласаҡ. Ғәзиә, һине Алла яһап, һауаларға алып менәсәкмен, Ғәзиә. Алла. Әжәлһеҙ итәм һине хәҙер. Йөрәгемде һурып аламын. Туҡта, туҡта! Туҡтаһам һуң булыр. Күкрәгеңә һалам ҡап яртыһын. Юҡ! Юҡ, юҡ, кәрәкмәй. Ҡурҡам. Ниҙән ҡурҡаһың? Мәңгелектән. Һәләк итмә мине. Зинһар, һәләк итмә. Әгәр һөйһәм. Һис ни аңламайым. Һин аңла шул. Бөтәһен дә аңлап бөтә алмайһың. Ерҙә минең барлыҡ ҡан ҡәрҙәшем. Шуларҙы ташлап мәңгелеккә нисек китәйем мин бер яңғыҙым? Улар һине минең шикелле үк яратамы? Яратмайҙар мине, шикләнәләр, ситкә тибәрәләр, хатта йәберләйҙәр. Ә үҙҙәре минһеҙ йәшәй алмай. Аңламайым. Аңлама. Һин шул Алла ғына. Әҙәм ахмаҡлыҡтарына аҡылым етмәҫ. Бер саҡ уларҙы яғынымда оноттом шул. Бар хәлемне. Уларға ни булды? Ниңә шулай ҡәрҙәштәрен улар күрә алмайҙар? Мин тыуғас та, минең бишегемә ҡайҙандыр бер осҡон килеп төшкән. Яҡтыртҡан да мине кире осҡан. Ут зәхмәте ҡабылған! Тип мине шунан бирле ят итәләр. Кәләшем. Һинең зәңгәрләккә тамған осҡон минең йәшем ине. Һағыш ҡаты шоҡланыуым йәше. Ул осмаған, йөрәгеңә боҫҡан. Күпме яфа, әрнеү, борсолоуҙар килтергән шул бөрсөк йәшем миңә. Кисер мине. Кисер, Агасия, бөтә йыһан менән мине рәт. Ҡуйынымда мәлдә шымдарыңды, шиктәреңде, ғазабыңды. Һа? Онот. Онот. Онотолоп ҡосаҡлаған саҡта бар ғаләмде тотош көйө түгел, бер үҙеңде генә. Ҡосаҡҡа ал. Ҡосаҡҡа ал. Кисә генә, иртәнгене онот. Бар донъяңды оноттом мин, Мухтар. Бар донъямды онотоп, һине онотоуға бәрәбәр ул. Ихтыярым етмәй быға минең. Һин әжәлле саҡта мин ғазаплы. Тынғылыҡ юҡ. Инде мөхәббәткә ҡарап бер булабыҙмы? Юҡ. Мин һине әжәлемдән айырам. Ҡуй, Прометей. Мин бит әйттем һиңә. Мәңгелеккә минең юлым өҙөк. Ялварамын, башҡа һис ҡасан да әйтмә быны. Әгәр мине һөйһәң. Һөйәм. Шуға ҡарар ҡылдым. Баш китерлек хәтәр ҡарар ҡылдым. Кешеләргә, бөтә кешелеккә үлемһеҙлек бирә бүләк итеп. Шулар араһында һин булырһың. Әҙәм әйтһә быны, аҡылынан шашҡан тиер. Алла иткәс, нимә уйларға ла зиһенем етмәй. Мин титанмын, эйе, мин Алламын. Ҡеүәтем сикһеҙ. Ерҙә ут ярала. Ошо ут тәненә күктәрҙәге илаһи ут йәнен ҡуша була. Кешеләргә бирәм. Ул яҡтылыҡ кемгә төшһә, шул үлемһеҙ була. Ер йөҙөн мин шундай яҡтыртырмын, хатта күктәр үтә күренеп торор. Моратыма әгәр ирешмәһәм, үҙем янып, көл күмергә ҡалып, әжәлемде табып, һинең менән бергә һеңәсәкмен ҡара ерҙә. Аңыңа кил, Алла. Юҡ, килмәйем. Тик ярһыулар, тик шашҡандар ғына тәүәккәллек ҡыла, ҡыла ҡалһа. Эйе, мин хәл иттем. Зевс утын ерҙәге ут менән ҡауыштырып, замананың асылын үҙгәрттем. Мин ҡурҡамын бынан. Мин дә ҡурҡам. Ләкин вазифамды башҡарырға мин әҙермен. Фатихаң бит. Әгәзиә. Яҙмыш аллалары беҙ һорайбыҙ. Ошо һинең һуңғы ҡарарыңмы, Прометей? Бәлки тағы уйлап ҡарарһыңдыр. Һинең өсөн хафаланып, быны яҙмыш аллалары беҙ һорайбыҙ. Юҡ. Юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Ҡаф тауына ҡара, о Прометей! Ана шәйләйһеңме таш ҡаяны? Шул ҡаяла сынйырланған Алла, үҙ язаңды үҙең ҡара ана. 30 мең йыл дауам итер ғазап. 30 мең йыл. 30 мең йыл. Әгәр ниәтеңдән ҡайтмаҫ булһаң, Зевс һиңә шундай яза бирер. 30 мең йыл. 30 мең йыл. 30 мең йыл. Мин власмын. Власым бөттө шунда. Мин көс. Минең көсөм тамам. Инде бығау көсө мине алмаштырыр. Әйҙә, Гефест, маһирлығың күрһәт. Шундай сынйырҙар ҡой. 300 быуат шылт иткән урыны булмаһын. Прометейҙың бауырын суҡыр ҡошҡа ҡорос суҡыш, тимер тырнаҡтар ҡуй. Зевс әмере шулай. Башҡарырмын. Бар, китегеҙ зинһар. Әле булғанда тынға ауыр. Ҡулдар эшкә бармай. Самалабыраҡ Алла заты. Беҙ Зевстың ике ҡаҙыҡ теше. Шәкке, яуыз, ҡәһәрле эш башҡарам ихтыярымдан тыш. Был ҡулдарым нисек ҡороманы, был күҙҙәрем шартлап сыҡманылар. Ҡәһәр төшөр һөнәремә, ағаларым көлгә ҡалыр. Мин ҡылған бар затлы алтын таштар иреп аҡһын. О, шәфҡәтһеҙ Зевс, рәссам булыр, бөйөк шағир булыр, улымды һин палач яһаның бит. Һин белән, үҙе хөр күңелде енәйәткә тартып, хур итергә. Күңелем тартмағанды, ҡулым ҡылды. Ниндәй хурлыҡ. Зевс ҡуша имеш. Имеш ул яуызлыҡтан түгел, кәрәк өсөн ҡыла яуызлыҡты. Ниңә кәрәк икән ул яуызлыҡ? Күңелем ҡушмағанды, ҡулым ҡылды. Кисерә алам. Зинһар, кисер мине, Прометей! Туҡтар шунда, Гефест! Йәшең менән һаҙ яһама. 300 быуат минең бында йәшәйем бар. Дымлы һауа миңә килешеп етмәй. Һин көләһең минең күҙ йәштәремдән. Күҙ йәшеңдең бар хаҡы шул булғас. Мин үкенәм. Мин үкенәм. Мин үкенәм! Ә мин шуны беләм. Ихтыярһыҙ йәки ихтыярҙан әшәкелек ҡылып бысранғандар бына шулай тәүбә итә-итә изге күренергә маташалар. Йәнәһе улар йомшаҡ күңеллеләр, йәнәһе улар үкһеп илай белә. Аҙаҡ, исмаһам ир бул, ҡылғаныңа 40 төрлө ғәфү һорап торма, 40 аҡлау табып бер үҙеңә. Ҡәһәр төшөр һөнәремә. Һөнәрең дан һинең, оҫталығың хаттин ашҡан. Ана нисегерәк мине кейендереп ҡуйҙы. Тамаша бит! Миңә тәмле, миңә бәхилмен мин. Тәҡдиремде күтәрергә әҙермен. Бауырымды талар ҡошто. Дағаларға Гефест, онотма. Әжәллеләр затын һөйгән өсөн бына ниндәй дәрәжәләр алдым. Бөйөктән дә бөйөк Ҡаф тауының түбәһенә аштым. Ғазаптарҙың иң юғары тәхетенә мендем. Хаҡын белер микән әжәллеләр берәй заман ошо ҡорбандарҙың? Ә бит Аллаға ла бәхет кәрәк, бик-бик кәрәк бәхет Аллаға ла! Нимә һөйләйем мин? О, Прометей! Изгелегең яфаларың өсөн түләү кәрәк тимәк үҙеңә лә. Ваҡлашаһың, Титан! Улай тиһәң, ниңә минән түләү түләтәләр? Тәүге ҡат бауырымды телде, ҡорос суҡыш тимер тырнаҡлы ҡош. Иң һуңғыһы ҡасан булыр икән? Әсәй! Ни хәлдәргә төштөк? Күрәһеңдер. Ниңә? Ниңә бар бәләләр минең өҫкә генә яуа икән? Балаларым, ниңә барығыҙ ҙа Зевсҡа баш бирмәҫ булдығыҙ һеҙ? Анағың атлан, яза үтәп, көн менән төн тоташҡан бер ерҙә, һиңә менән күктә терәп тора. Инде һиңә ниндәй ҡаты яза бирҙе Зевс? Бахыр, уландарым. Теләһәң генә ни әйт, тик әсәйем беҙҙе меҫкен, беҙҙе бахыр тимә. Юҡ, юҡ. Балам, ҡара ҡайғыһынан аҡылдарын юйған әсәйеңде кисерә күр. Юҡ, һеҙ меҫкен түгел. Меҫкендәргә мин ҡол хәлдәренән Тик үҙеңде генә өҙгөләйһең. Үтенәм, улым, ҡылған ҡылығың өсөн ғәфү һора. Зевс кисерер һине. Ғорурлығың һиңә юл ҡуймаһа, аяғына үҙем йығылырмын. Айны, әсәй! Уян! Һушыңа кил! Әгәр йәберләнгән йәберсенән, әгәр ҡорбан шулай палачынан ғәфү һорай торһа, был йыһанда ғәҙеллек юҡ. Ҡасан килер беҙгә? Ҡасан килер? Мин һаңғырау! Һуҡыр! Балам тотҡонлоҡта яфа сигә! Бар ғәҙеллек шуны ҡотҡарыуҙа! Тәүбә килтер, улым. Ғәфү һора. Шунан башҡа беҙҙең сарабыҙ юҡ. Тәкәбберлегеңә ирек биреп, йүгәнелегеңә юл ҡуймасын. Буйһон, улым, Зевс ҡөҙрәтенә. О, ғаләмдең барлыҡ әсәләре! Ниңә шундай сая рухлы улдар табаһығыҙ һуң һеҙ? Улдарығыҙ ир еткәндә хәтәр эштәр ҡылғас, һеҙ уларҙы тәүбә килтерергә, үкенергә, ҡолдай баш эйергә, хатта теҙ сүгергә өндәйһегеҙ. Ниңә өндәйһегеҙ? Өндәр булғас, беҙҙең күкрәктәргә ниңә шундай ярһыу, батыр йөрәк һалаһығыҙ? Артыбыҙҙа кем ятҡанын башта беҙ белмәйбеҙ. Алдан белһәгеҙ һеҙ, бары йыуаш, телһеҙ, тешһеҙ улдар, ә тигәндә мә тиеүсе ҡолдар тыуҙырыр инегеҙме был донъяға? Тыныс йәшәр ине ул саҡ бар әсәләр. Ниңә беҙгә шундай утлы йөрәк бирәһегеҙ, биргәс үкенәһегеҙ, әсәй? Әсәйеңде рәнйетәм. Мин үкенер инем, бисаралар, нишаналар тапһам, йүнәндәргә, йыуаштарға күкрәк һөтөн бирһәм, мин үкенер инем. О, Прометей, үкенмәйем һине тапҡаныма, үкенәм бары шуға. Һинең язаларҙы үҙем күтәрергә ихтыяр. Балалар өсөн яза күтәрә алһаҡ, тыныс булыр инек беҙ, әсәләр. Ғазапта ла яҡты йөҙөңә мин ҡара яҡмам, әсәй. Һин тыныс бул. Зар һүҙемде ишетә алмаҫ, Зевс. Тик тәүбәләр минән талап итмә. Һин моғайын хаҡлыһыңдыр, улым. Һин бала, Фемида улы. Хәҙер хөкөм Аллаһының улы. Ниндәй оят! Үҙ баламды үҙем золом ғәҙелһеҙлек ҡаршыһында баш эйергә өндәп үгетләнем. Аҡылымды ҡайғырттым. Ох, бала. Бар, кит, әсәй. Һинең ғазаптарың үҙ язамдан әрнеүлерәк миңә. Бүтән килмә, әсәй. 300 быуат үтеп китер әле. Күрешербеҙ. Яфаларҙа ваҡыт аҡрын аға.